Kuatkhat Timote bung 6. Sal in a bawi cu upat pek tlak a si, tiin ruat seh. Cutiin a tuah asile zohman in kan Pathian hmin le kan thuzirhnak hi an relsia lo ding. An bawi pawl Khristian an si tikah sal pawl in Khristian kan unau an si ve pam, tiah hmuhsuam hlah hai seh. An hnaṭuan kha ṭha sinsin in an ṭuan ding sawn a si. Ziangahtile an hnaṭuanmi ṭhathnemnak a cotu pawl cu an duhdawtmi zumtu pawl an si. Zirhtu sual le lennak taktak. Hi bangtuk in thu na zirh ding ih na sim ding. Zokhal kan Bawipa Jesuh Khrih ṭong a dikmi le kan biaknak ih zirhmi thawn a mil aw lomi thu mi a zirhtu cu zianghman thei hnai lo ih mi puarthau men a si. Cupa cu ṭongfang pakhat thu khalah el awknak le tawh awknak a duh ih lungkim ti a nei lo. Cumi cun iksiknak, thutamnak, mi nautatnak, mi zum lonak le thutak a pom thei lomi le thinlung in thu a ruat thei tuk nawn lomi pawl thawn cat lo ih thu el awknak a suahter. Biaknak hi lennak lamzin pakhat a si, tiin an ruat. Biaknak in minung cu a lianter taktak. A neih zat par ih lungkimnak a neih phawt ahcun kan suah pek lai ah hi leilung parah ziangso kan suahpimi a um? Zianghman a um lo. Hi leilung ihsin kan ken theimi ziangso a um? Zianghman a um lo. Cuti a si ruangah ei ding rawl le hruk ding hnipuan kan neih ahcun kan hrangah a tawk a si. Sikhalsehla len a duhtu pawl cu sualforhnak sungah an tla ih aatthlak hna le ṭihnungza a simi tisa duhnak thang sungah an awk aw. Cumi cun siatnak le hloralnak sungah a hnukthla a si. Ziangahtile paisa duh tuk cu sualnak phunkip thoktu hram a si. Mi hrek cun paisa neih an duh tuk ruangah an zumnak an tlansan ih riahsiatnak in vei tampi an thinlung a kuaiter. Pumpak zirh awknak. Sikhalsehla nang cu Pathian minung na si ruangah himi pawl hi hrial aw. Dingnak, thianhlimnak, zumnak, duhdawtnak, tuartheinak le lungnemnak pawl nei dingah napi in zuam aw. Zumnak hrangih do awknak ah hin na tha neih patawp suah aw. Theihpitu tampi mithmuh ah na zumnak felfai zet ih na rak phuan tikah Pathian ih a lo kawhsannak a simi kumkhua nunnak hi kai hnget aw. Ziang hmuahhmuah nunnak a petu Pathian le Pontius Pilat hmai ih a zumnak felfai zet ih a phuang theitu Khrih Jesuh hmaika ah ka lo fial. Kan Bawipa Jesuh Khrih a langsal ni tiang hi ka thupek pawl hi famkim le fel zetin thlun aw. Cuih ni cu sunloih a simi le amah pakhat lawng thil hmuahhmuah uktu a simi siangpahrang lakih siangpahrang bik, bawi lakih bawi bik a simi Pathian in a khiah ciami caan ah a kimter ding. Amah lawng hi thih ni nei lo Pathian a si. A cennak hmun cu a tleu tuk ih zohman in an naih thei lo. Amah cu zohman in an hmu dah lo. Zohman in an hmu thei lo ding. Kumkhua cahnak huham le upatnak cu a hnenah um camcin seh. Amen. Milian pawl kha leilung thilri sumsaw nan neih ruangah puarthau ding a si lo, tiah thu sim aw. Rinsantlak lo leilung tlun lennak ah an ruahsannak bun ding a si lo. Kan nomnak hrangah ziang hmuahhmuah siang zetin in petu Pathian ah bun sawn hai seh. Thil ṭha tuah dingah le hnaṭuan ṭhatnak ah milian si sawn dingah le tirhsiangmi an si ih an neihmi kha midang hlawm siang dingah ralrinnak pe aw. Cubangtuk in an thlun thei a si ahcun hmailam hrang ih hram ṭha a buntu an si ding ih ro sunglawi an khawl ding a si. Cuticun nunnak taktak cu an cosuak ding a si. Timote, na kilkhawi dingah na kut sung ih aapmi hmuahhmuah kha him tein kilkhawi aw. Upat hmaizahnak zianghman tel lo, aatthlak thu el awknak, mi hrekkhat in fimthiamnak tiah a dik lo zawng ih an timi ṭong pawl cu hrial aw. Ziangahtile mi hrekkhat in cumi cu kan co ngah an ti ih zumnak lamzin ihsin an pial a si. Pathian zaangfahnak cu nan zate hnenah um hram seh.